א גוט מארגן מאנטאג פרשת שמיני. מען גייט ווייטער לערנען דא וואס האט זיך געטון דעמאלטס ראש חודש ניסן אין די בית המקדש אין די משכן, און אונז גיימיר אריינגיין ווייטער מיט נביא ווי עס האט זיך געהאלטן מיט דראמאטישע מעשה מיט עזים מיט די ארון, און מיר גיימיר לערנען משניות און גמרא זייער שיינע זאכן מיט משלי און זוהר, הערליכע זאכן, האלטס מיט, איך וועל מאכן א קורצע שיעור היינט, ווייל ס'איז ערב פסח און יעדער יאגט זיך, און יעדער איינער איז busy מיט זאכן, ס'איז דא מענטשן וואס האבן געזאגט איך זאל מאכן נאך א לענגערע שיעור ערב פסח פאר צוויי סיבות, איינס ווייל ס'מאכט גרינגער דאס clean ען, און גרינגער די shopping, מ'איז אין די קאר, די טרעפיק, ס'מאכט גרינגער, און פון די אנדערע זייט איז דא בחורים וואס האבן מיך געזאגט ס'מאכט מיך גרינגער דורכגיין די בין הזמנים, כ'האב נישט געוואוסט אזוי שווער איז דורכצוגיין בין הזמנים, אין מיינע צייטן בין הזמנים האט מען נישט וואס צו טון, ניין אבער היינטיגע צייטן, א בחור'ל זאגט מיך היינט אין בית מדרש, שכוח פארן מיך העלפן בין הזמנים זאל איך האבן וואס צו לערנען, אין א געשמאקע אופן. ס'איז א מורא'דיגע זאך, so אלע בחורים וואס לערנען צו זמן זמנם, כה לחי, especially אין בארא פארק ביי ר' מענדל קאף איז דא א קבוצה בחורים וואס קומען זיך צוזאם יעדן צופרי, מען זעצט זיך צוזאם, די ערשטע זאך איז מען מאכט ברכת התורה, איך ווייס נישט צו מען דאווענט פארדעם צו נישט, צו חק קודם, עס איז דא א גאנצע א גאנצע א schedule, ווער ס'איז נאכנישט דארטן involved דארף אריינטשעקן ביי ר' מענדל קאף, און מען שטייט מען גייט צופרי, מען האלט מיט דעם חק געהעריג בטוב טעם ודעת, מען דאווענט, כ'ווייס נישט צו מען דאווענט פארדעם צו מען דאווענט חק, אבער וויאזוי ס'ארבעט זיך אויס, נאכדעם איז דא א פרישטאג, נאכדעם האלט מען מיט מיט ר' אלי סטעפאנסקי די שיעור, און נאכדעם איז נאך דא מען שפילט קוגעלעך, כ'ווייס נישט פונקטליך, פון דארט און ווייטער ווייס איך נישט, אבער ס'איז א סדר היום, און דער עולם ברוך השם האט שוין גענוג, ס'איז דא היינט אזויפיל דעה חכמה לנפשך, מען דארף basically וויסן וואס אריינצוטאן אין, און מען קען אזויפיל אויפטון בין הזמנים, אנדערע העלפן די טאטע מאמע, ס'איז זייער א beautiful זאך דאס, ס'איז number one, נאר אמאל זאגט די טאטע מאמע, ווילסט מיר העלפן? גיי ארויס! פאר די די קינדערלעך זעצן זיך אוועק, נעם דעם טעלעפאן און tap אריין, ס'איז דא היינט שוין א א ווי הייסט עס נאר א hotline אין לאנדאן, און א איד אין לאנדאן האט געזאגט ער האט מנדב געווען יעצט צו advertise ן אין ארץ ישראל אויכעט, advertise ט אין ארץ ישראל, א hotline אין ארץ ישראל, כ'האב נישט די numbers exactly יעצט, אבער די וואס הערן מיך שוין צו יעצט אויס anyways דארפן עס נישט ווייל זיי הערן שוין אויס, און די וואס זיי זעען עס יעצט און זיי ווילן עס אנהויבן אויסצוהערן און זענען local אין ארץ ישראל, העט עס זיין אויפגעשריבן אויפן צעטל אויפן אויפן אויף די slides ווען ער זעהט עס, העט ער זעהן דאס. די לאנדאנער ווייס איך, מאך צו די טעלעפאן, די לאנדאנער ווייס איך ווייל ס'שטייט די סימן, די סימן אין לאנדאן איז, וואס האבן געהאט די סימן איז גל, יא, אנטפלעק זיך, גל עיני והביטו, גל איז zero three thirty, די נעקסטע ווארט איז געוועזן נו, ווער געדענקט? גל נו, איינער ווייסט וואס די שירה איז? וויאזוי? nine three, אה, איז nine three, plain nine three? ניין, oh three three zero, נאכדעם? three five, אה, three five zero איז, three איז גן, גן עדן, יא, three fifty איז גן, און נאכדעם האצל, אז ס'איז א תיקון פאר די, פאר איינער וואס איז פויל, איינער וואס איז lazy, זיי נישט lazy, tap אריין. יא, האט מיך איינער געזאגט, איינער פון די לאנדאנער זאגט מיר ס'איז זייער זייער פאסיג פאר אונז, ווייל ס'איז דאך אזוי שווער אסאך מאל אויפצושטיין ווען די, ווען די לאנדאן fog קומט ארויף, און ס'איז שווער, אסאך מאל אין לאנדאן איז די, נישט יעצט but אין די ווינטער שעות, נאך איידער מ'וועקט זיך אויף איז שוין נאכט. נאך פאר מ'קען שוין קען מען שוין נישט דאווענען שחרית. נישט ווייל מ'דאווענט שפעט, מ'ווייט שטייט שפעט, נאר ס'איז אזא א זייגער וואס ארבעט דארטן אנדערש ווי ביי אונז. anyways, די היינטיגע שיעור איז אין honor און גע sponsored און dedicated איז דא א איד וואס הייסט די לעלוב טארנאפאלער רבי, הרב הגאון הצדיק רבי אהרן באבאד שליטא. און דער איד האט מיך גערופן, איך הער צו יעדן טאג דעם שיעור, ס'גייט נישט דורך קיין טאג וואס ער הערט נישט צו דעם שיעור, אז לעלוב טארנאפאלער רבי הערט צו די שיעור, פרעג איך ענק טייערע ברידערס, אז אז א רבי וואס איז א א צדיק הדור הערט צו דעם שיעור יעדן טאג, וועלכע תירוץ האמיר אונז אפילו מ'דארף צוהערן דעם שיעור יעדן טאג? האט ער מיך געזאגט אז זיין טאטנ'ס יארצייט איז ערב פסח, האב איך געזאגט כ'וועל sponsor ן דעם שיעור לכבודו ולכבודו פון זיין פאטער, זיין הייליגן טאטן וואס האט געהייסן רבי עוזר בן רבי אברהם מאיר. די יארצייט איז ערב פסח, שוין עטליכע, כ'מיין עטליכע און פערציג יאר שוין וואס ער לעבט שוין נישט, און. זיין זון דעם רעבן שליטא, דער לעלוב טארנאפאלער רבי הרב רבי אהרן באבד, וויל מען אים ווינטשן טאקע אלע ברכות, און זאל קענען משפיע זיין השפעות טובות, און מען זאל אייביג זען שמחות געזונטערהייט. שקויעך שקויעך שקויעך. לעילוי נשמת, די היינטיגע תורה איז לעילוי נשמת רבי עוזר בן רבי אברהם מאיר באבד זכר צדיק לברכה. ווי אזוי אויך האב איך געהערט פון אסאך מענטשן וואס זענען געווען שבת פרייטאג, זיי האבן אפילו זונטאג נאכדעם געגאנגען צו ר' משה ניו יארקער, און אידן ווילן, אידן ווילן א ישועות, אידן דארפן ישועות, זאלן געהאלפן ווערן, און די חק, מענטשן גייען צו צדיקים אייביג, מען גייט און מען נעמט אלע סגולות, די חק איז איינע פון די גרעסטע סגולות, מענטשן זאגן מיך אפענע רייכן זאכן וואס זיי האבן געזען זייט זיי האבן אנגעהויבן צו לערנען חק, און ס'איז דא גרויסע צדיקים נאך אנגעהויבן פון נאך פאר די חידה וואס האבן געזאגט אז צו לערנען חק האט אלע סגולות אין דעם, חוץ פון פרנסה האט עס, אפילו היינטיגע צייטן, especially היינטיגע צייטן ווען די וועלט איז אזוי קוקו, ווייל ס'איז דאך דא אזויפיל אזוי, ווער די וואס זיצן און ברוך השם האבן נישט די אלע כלים, אשרי אשריכם ואשריני, וואויל איז פאר די חברה, ווייל זיי האבן נישט קיין צוטריט צו די גרויסע שנאה וואס גייט פאר אויף די וועלט. אבער די וואס האבן יא, ממש קען צודרייט ווערן, די וואס אלע וואס הערן צו די אלע podcasts מיט די אלע זאכן, ממש יעצט זעט מען די גרויסע חסד וואס די צדיקי הדור האבן געזאגט מען זאל נישט האבן קיין צוטריט צו די כלים טמאים און די אינטערנעט, די אלע טרייפענע, ווייל ס'אמת אז מען קוקט היינט אריין זעט מען אונז אפילו די וואס האבן זיך געמאכט ווי אונזערע פריינט, זענען אונזערע גרעסטע פיינט, עשו שונא ליעקב, און ס'איז נישט דא אין לנו לסמוך רק על אבינו שבשמים, אונז האבן זיך נאר סומך צו זיין אויפן הייליגן באשעפער, און ברוך השם האט אונז געגעבן די תורה, וואס אפילו אין די שווערסטע צייטן קוקט מען אריין אין די תורה, און ס'געבט אונז שמחה. חדוותא דכולא. so ברוך השם, דאס נעמט אונז אוועק, ס' distract אונז at least פאר א שעה, און especially איינער וואס לערנט עס גוט דורך, אזוי ווי עס איז דא אידן וואס האבן מיך פארציילט זיי האבן אזעלכע גרופעס וואו זיי discuss ן נאך דעם שיעור זאכן וואס מען האט געלערנט ביים שיעור. אין ארגענטינע איז דא א גרופע, איך האב געמיינט אייביג אין ארגענטינע רעדט מען נאר ספאניש און לשון הקודש, אבער זעהט אויס ס'איז דא א גרופע, א קליינטשיגע קבוצה וואס רעדט אויך אידיש, און זיי האבן א גרופע דארטן, און זיי שטעלן זיך צוזאם דארטן, און זיי הערן אויס יעדן טאג דעם שיעור, און נאכדעם discuss ט מען עס, ס'איז דא אזעלכע חברותות ווי מען רעדט דורך דאס, מען רעדט איבער דאס, מען מאכט קלארער די משניות, מען גייט איבער די משלי, מען גייט איבער דאס, זיי האבן זייער הנאה פון דעם, וכהנה וכהנה, ס'איז דא נאך אידן וואס ווילן דאס טון, ס'איז א גוטע זאך, ס'איז א גוטע עצה, אזוי האט מען א חברותא אויך, חוץ דעם וואס מען לערנט עס אזוי, קען מען עס לערנען אמאל מיט א חברותא צוזאמען, מען קען עס מיטהאלטן, so אשריכם, וואויל איז פאר ענק און וואויל איז פאר מיך אז איך האב א זכיה צו זיין אין דעם אין איין דור ווי מען זאגט. און אויך אזוי האב איך געוואלט נאך אפאר זאכן אויפברענגען, אז דעם פסח איז איז דאך נישטא קיין חק, ווען ווען מען לייגט נישט קיין תפילין איז נישטא קיין חק, ווייל תפילין איז איז א אות היא לעולם, תפילין און ברית יא, און נאכדעם איז דא שבת איז אויך א אות, so ווען מען לייגט נישט קיין תפילין, דאס מיינט צו זאגן אז מען האט שבת אדער יום טוב, איז דעמאלטס לערנט מען נישט קיין חק, אבער די וואס ווילן דווקא יא, ס'איז נישט קיין עבירה צו לערנען קיין חק. מען קען אריינקוקן ס'איז דאך plain ס'איז תורה נביאים כתובים משנה הלכה, ס'איז נישטא קיין איין זאך דארט וואס מ'טאר נישט לערנען אין די טעג. so אז איינער האט ממש נישט וואס צו טון ס'איז פסח און ער ממש האט נישט וואס צו טון קען ער אריינקוקן אינעם חק און עס לערנען, און ער וויל דווקא קען ער אריינקוקן אין די פרשת בא בשלח די ענינים פון יציאת מצרים, זייער שיין, פקידה בסדו, האט מיך איינער געזאגט ער האט דורכגעקוקט יעצט נאכאמאל דעם דינסטאג פרשת בא, איבערצוהערן דעם פקידה וואס איז דא, ווייל ער זאגט ער פלעגט עס אייביג איבערגיין זייער, ער פלעגט עס אזוי אריבערכיפערן, אדער אינגאנצן אויסגעלאזט, און די קינדער זענען געווארן bored דעמאלטס, דעמאלטס האט זיך אנגעהויבן די fights, האט ער אנגעהויבן אריינצוקוקן, און ער האט געזען דאס, האט ער געזען wow, מ'קען עס מסביר זיין בטוב טעם ודעת, איז במילא האט ער עס איבערגעהערט נאכאמאל, און ער גייט עס איבערגיין מיט די קינדערלעך נאכאמאל, פקידה בסדה, מצוה לספר ביציאת מצרים, און ווי שיין עס שטייט דארטן באשריבן וויאזוי דער אייבערשטער אליינס רופט צאם די פמליא של מעלה און זאגט, קומטס אראפ צו די human beings, קוקטס אריין די אידעלעך מיינע אידעלעך, קוקן די silver paper איבעראל, זאגט נישט די ווערטער but קוקטס אן ווי זיי זענען דא צו פארציילן די סיפור יציאת מצרים, מען האט פארשפארט די ביזנעסער, מען האט צוגעמאכט די חדרים, אלע זענען busy איין זאך, והגדת לבנך, מען זאל פארציילן פאר די קינדערלעך וואס ס'גייט פאר אלץ, וויאזוי מ'איז ארויסגעגאנגען פון מצרים 3337 יאר צוריק, און דאס איז א סיפור וואס גייט נאך אן עד היום הזה, ווייל יעדער איינער לעבט זיך אין א אייגענע מצרים'ל, יעדער איינער האט גייט זיך דורך זיין אייגענע פרעה, און זיין אייגענע slavery וואס גייט פאר, יעדער איינער האט זיך זיין אייגענע פלאץ ווי ער פילט enslaved צו. מענטשן זענען enslaved צו זייערע phones, מענטשן זענען enslaved צו זייערע addictions, צו זייערע זאכן, זיי קענען זיך נישט ארויסזען פון דעם. זיי פילן ווי דאס איז וואס control ט זיי. און זיי דארפן האבן איין זאך, זיי דארפן א יציאת מצרים. און כאטשיג ס'איז שווער, ס'איז זייער שווער, און אסאך מאל דארף מען האבן 10 מכות וואס וואס די וואס דאס דארף דורכגיין כדי אנצוקומען צו יציאת מצרים, אבער at the end קומט צו ממש everything is possible. אפילו א ים סוף וואס איז אזוי beautiful געווען, ווער ס'איז אמאל געווען ביי די ים סוף, ווער ס'האט אמאל געזען ס'איז נאך א קלארע דורכזיכטיגע beautiful וואסער, דו גייסט אראפ אין א basement פון און דו זעסט אין די וואסער, זעסט די ים סוף, קענסטו זען אלע פישן דארטן ארומפארן קלאר, ס'איז נישט קיין געדעכטע וואסער, ס'איז בלויע וואסער, און די וואסער געזיצן דארטן אזוי רואיגערהייט, און די אידן זענען געקומען, האט מען עס געשפאלטן כדי די אידן זאלן דורכגיין. מ'איז געגאנגען against nature. So דאס מיינט צו זאגן אז אפילו איינער זאגט איך קען נישט, איך האב נישט קיין ברירה, דאס איז דאס איז מיין איך, איך בין stuck, דאס איז מיין, דאס איז מיין nature, מיין טבע. ס'קען זיין ביסט גערעכט, דאס איז דיין טבע, אבער קענסט עס ברעכן. ס'קען דורכבראכן ווערן. All you gotta do is, וויאזוי זאגט ער? דבר בני ישראל ויסעו, go take a step forward, גיי ווייטער, השם ילחם לכם ואתם תחרישון, לאז די אייבערשטער טון די fighting און דו גיי גיי ווייטער, go on, go on, move on, נעם די נעקסטע step, זיי א נחשון בן עמינדב, שפרינג אריין אין די נעקסטע step, and you'll see how unbelievable די אייבערשטער העלפט. כ'האב לעצטנס גערעדט צו אפאר מענטשן וואס האבן גע quit smoke ן, smoke ן און smoke ן, און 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 זאכן וואס איז געווען אזוי פאר יארן לאנג וואס זענען געווען, דאס איז געווען זייער זאך, זיי האבן נישט געקענט אנדערש, צופרי מ'הייבט אויף מיט coffee מיט דאס, זיי האבן גע quit smoke ן, זיי האבן גע quit אלקאהאל, זיי האבן גע quit אנדערע זאכן, וואס איז געווען א זאך וואס איז געווען א געוואוינהייט, דאס איז שוין געווען routine פאר זיי, און ס'איז אויס routine, און מענטשן פון זיי, א חלק פון זיי האבן מיך פארציילט ווי זיי האבן פארלוירן ריזיגע שטיקער weight because זיי זענען געווען מער focused צו וואטשן וואס זיי עסן, און נישט סתם כאפן munchies און אנדערע זאכן, so ס'איז געווען א א מ'זעט שינויים, מענטשן מאכן שינויים, און ס'איז א מורא'דיגע א humble moment צו זען דאס, וויאזוי די human being, די מענטשעלע, וואס ער מיינט איז אינגאנצן controlled ביי אלע ארומיגע זאכן, איז פונקט פארקערט, ער האט די קאנטראל, און דאס איז אונזער עבודה, אונזער עבודה איז ארויסצוגיין פון מצרים, און צו נעמען אונזערע אייגענע steps, צו נעמען דעם נעקסטן step, צו אריינטרעטן און גיין to the promised land, ווי מען זאגט אין ענגליש, גיין צו די פלאץ ווי אונז זעמיר עכט destined צו, אונז דארפן אנקומען אז אונזער הארץ זאל אנקומען צו ארץ ישראל, אונזער הארץ איז נאך אביסל פארבלאנדזשעט אין מדבר, ער קריכט ארום ארבעים שנה עקוב בדור, ואומר עם תועה לב הם, אבער והם לא ידעו דרכו, אבער עס איז דא א וועג ווי צו ווי, אשר נשבעתי באפי, און מיר וואוינען אל מנחתי. מען קומט אן צו, at the end of the day קומט מען אן, קען מען אנקומען צו מנוחה, אל המחנה, אל המנוחה ואל הנחלה, אל הנחלה ואל המנוחה, מען זאל אריינקומען טאקע צו דעם. און וויאזוי איז די וועג? די ערשטע step וואס מען האט געטון דארטן אין מדבר איז וואס? מתן תורה, מען נעמט און מען accept די תורה, מען accept די תורה, מען נעמט עס אריין אין זיך, מען נעמט עס אריין אין הארצן, און זעט מען שוין די מן קומט אראפ צו גיין, מען זעט די אייבערשטער העלפט מיט אלעם, לחם יומיום, ס'טוט זיך אפ, דער אייבערשטער העלפט אריין, דער אייבערשטער העלפט אז פון א פון א פון א שטיין קען ארויסקומען וואסער, אפילו א מענטש זאגט איך האב א פארשטאפטע קאפ, איך האב ממש א שטיין קאפ, איך קען נישט, פון דא קען אויך ארויסקומען וואסער, מים, אין מים אלא תורה, עס קען אלעס געשען. איז דאס די, that's די idea פון פסח, די impossible ווערט possible. So לאמיר אריינקריכן אין יום שני פרשת שמיני, און דאס איז אסאך מענטשן וואס זאגן מיר דאס, זיי האבן געפילט ווי דורך דעם חק שיעור פילן זיי ווי די תורה איז געווארן זיס. ס'טייטש, זיי האבן אויך געוואלט לערנען, זיי האבן אויך אמאל מיטגעהאלטן א שיעור, אבער זיי האבן געפילט ס'איז stressful, זיי האבן, ס'איז נישט געווארן איבערגעגעבן צו זיי אין א זיסע package. ס'איז געווארן איבערצוגעבן געווען מיט פעטש. ני! איך האב געזאגט טייטל, וואס האסטו גע ני? זאג עס איבער העכער, איך הער נישט, איך הער נישט, ניין! נישט קיטשער, קום אהער, די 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 די. און ס'איז געווארן אזא מין negative connection צו זיי. האבן זיי זיך אביסל אויסגעלערנט דא, אז מ'קען זיצן אזוי. א פאריגע וואך האב איך געהערט פון אים ווי ער מאכט jokes, אונגערישע באבע זאגט ער נאך, און יעצט לערנט ער מיך פאר חומש, ס'איז געווען אזא גוטע אין, וואס הייסט, די יצר הרע האט נישט געוואוסט וואס צו טון, ער ווייסט דאך אלץ נישט, ער איז אזוי צומישט דא, ער, איין מינוט, ער גייט עפעס זאגן, איך האף אינמיטן גייט ער עפעס זאגן וואס זאל זיין, ניין, ער לערנט פאר plain פון אינעווייניג, עפעס מוז ער ארויסזאגן אינמיטן, עפעס, נו, זאג גארנישט יצר הרע, don't worry, איך בין נאך אלץ מיט דיר ביים page, צו מיר דאס אויסארבעטן, okay, דו מיש זיך נישט אריין, okay. לאמיר זאגן די הייליגע משנה, זאגט די הייליגע די חומש, ויאמר משה אל אהרן, האט משה געזאגט צו אהרן, קרב אל המזבח, גיי צו צום מזבח, נענטער דיך צו, ועשה את חטאתך ואת עולתך, און מאך דיין חטאת און דיין עולה. פארציילט שוין די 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 מדרש א מורא'דיגע מעשה, אז ס'איז געווען. אהרן הכהן האט געהאט נעבעך געפערליכע nightmares און flashbacks פון די עגל. ער האט זיך זיין גאנץ לעבן גע blame ט אויף דעם, כאטשיג ס'איז נישט געווען זיין שולד. ער פארקערט, אזוי ווי אונז האבן געלערנט, ער האט פרובירט זייער שטארק צו קענען stall ן און זען ווי לאנג משה האט צוריקגעמאכט ס'זאל זיך stop ן דאס. מיט דעם אלעם, וויבאלד ער איז געווען אזוי humble, האט ער זיך זייער שטארק געפילט וויאזוי ער איז דא די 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 villain, ווי מ'זאגט חס ושלום. so ווי ער האט געזען, נעבעך, קענסט דיך פארשטעלן ווען איינער האט nightmares אינמיטן זעט ער ווי ער האט געזען פלוצלינג די פיר עקן פון די מזבח קומען ארויס אזעלכע אזעלכע הערנער פון אייגלס, און די גאנצע צייט האט אים עס גע flash ט, דו דו דו, ער האט געהאט nightmares די גאנצע צייט, און האט זיך מורא'דיג געשעמט צוצוגיין צו די מזבח, so האט ער זיך האט משה געזאגט וואס שעמסט דיך? לכך נבחרת, וועגן דעם ביסטו באשאפן געווארן, דו ביסט אויסדערוועלט געווארן אז דו זאלסט דאס טון, דו זאלסט ברענגען דאס, זארג דיך נישט, און טאקע וועגן דעם טאקע איז ער געווען אהרן הכהן, ווייל ער האט זיך געפילט אזוי גארנישט, אזוי unworthy, און דאך איז איז ער געווען די זאך, און וועגן דעם האט ער געהאט א זכות צו קענען מקרב זיין, און מאכן שלום צווישן מענטשן, וואס ער איז נישט געווען דער, ווי מען זאגט, ער איז נישט געקומען פון פון הויכע, פון א high horse און זאגן, דו יונגעלע, קום הער, דו מאך שלום מיט אים, ס'איז זייער שווער צו הערן פון אזא איינעם, ער האט זיך אזוי ער איז געווען אזוי humble, אזוי אזוי אזא עניו געוועזן, אזוי ווי זיין ברודער משה. so ויאמר משה אל אהרן, משה זאגט צו אהרן, קרב אל המזבח, גיי צו צום מזבח, ועשה את חטאתך און מאך דיין חטאת, ואת עולתך און דיין עולה, וכפר בעדך און זיי מכפר פאר דיך, ובעד העם און פאר די פאלק, זייטש קודם פאר דיך, כדי זאלסט קענען פארציילן פאר דיך, זאלסטו אויך קענען נאכדעם ברענגען פאר די פאלק, ועשה את קרבן העם, און מאך דעם קרבן פונעם פאלק, וכפר בעדם פארציי וועגן זיי, כאשר ציווה ה', אזוי ווי דער אייבערשטער האט באשאפן, אזוי ווי דער אייבערשטער האט באפוילן. ויאמר משה אל אהרן, קרב למדבחה, קום צו נענטער צו די מזבח, ואבד ית חטאתך וית עולתך, וכפר עלך ועל עמה, ואיבד ית קרבן עמה, וכפר עלך ועל עמה, ואיבד ית קרבן עמה, וכפר עליהם, כמדה פקד השם. זאגט די פסוק ווייטער ויקרב אהרן אל המזבח, און אהרן האט זיך דערנענטערט צו דעם מזבח וישחט את עגל החטאת אשר לו, און ער האט געשחטן דעם קאלב וואס איז א קרבן חטאת אשר לו, וואס איז צו אים, קרב אהרן למדבחה און חייס את עגלא דחטאתא דלהי, ויקרבו בני אהרן את הדם אליו, און די בני אהרן, די קינדער פון אהרן, האבן דערנענטערט דעם בלוט צו אים, ויטבל אצבעו בדם און האט איינגעטונקען זיין פינגער אין די בלוט, ויתן על קרנות המזבח און האט געלייגט אויפן אויף די corners פונעם מזבח ואת הדם, און די בלוט, יצק על יסוד המזבח און מ'זאל אויסגעגאסן די איבעריגע אויפן אויף די גרונט פונעם מזבח אויף די יסוד, הקריבו בני אהרן ית דמא דיליה טבל אצבעו בדמא, ויהב על קרנות מדבחא וית דמא, ערק ליסודא דמדבחא. ואת החלב ואת הכליות, און די פעטנס און די נירן ואת היותרת, און די רויטע פלייש מן הכבד, א שטיקל פון די לעבער, מן החטאת, פון די קרבן חטאת, הקטיר המזבחה, האט ער ארויפגעלייגט אויפן מזבח, כאשר ציווה ה' את משה, אזוי ווי דער אייבערשטער האט באפוילן משה, ואת תרבא וית כליתא וית חצרא מן כבדא. מן חטאתא, אסק למדבח האבן זיי ארויפגעלייגט אויפן מזבח, כמה דפקד השם וית משה. זאגט דער נביא שמואל בית, קאפיטל ו' פסוק ז', מען האלט מיר אינמיטן פארציילן יעצט אז די גרויסע צערעמאניע וואס איז געווען, מען האט געפירט ארון הקודש, די ארון אלקים, אויף צוויי שטירן, און אינמיטן האט זיך עס געגעבן א טרייסל, עס האט זיך געגעבן אזא שאקל, און עוזא וואס איז געווען געשטעלט ער זאל זיין, ער איז געווען פון די זינען פון וועמענס זון? די זון פון? ווער געדענקט ווער געדענקט נאך? וועמען? אחינדב? אבינדב? אבינדב יא. so אבינדב'ס צוויי קינדער זענען געגאנגען. נדב ואביהוא. ניין ניין דאס איז אבינדב. יא. נדב ואביהוא. וועגן דעם קומט עס דא פארציילן ווייל ס'איז א ענליכע story דא. so דער אבינדב'ס זון האט געהייסן עוזא, און עוזא האט געגעבן א כאפ אן דעם ארון אז ס'זאל נישט פאלן, כאטשיג ער האט געמיינט גוט, אבער וויבאלד אז מ'האט געזען אז אינעווייניג אינעווייניג האט ער נישט געגלייבט א הונדערט פראצענטיג אז די ארון, נישט נאר אז עס דארף נישט קיין protection אז ס'קען פאלן פון א שטיר, נאר פונקט פארקערט, די ארון איז דער וואס נושא את נושאיו, ער פירט די פירערס, און אז איינער וואס גייט אזוי, וואס watch טו? דאס דאס גייט דיך טראגן, דו דארפסט זיך watch ן אים, פארקערט, פונקט פארקערט, איז במילא ויחר אף השם בעוזא, און דער אייבערשטער האט גע, ס'האט געברענט דעם צארן פונעם אייבערשטן אויף עוזא, ויכה שם האלקים על השל, און דער אייבערשטער האט אים דארט געשלאגן אויף דעם שוגג, אויף דעם, און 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 ס'דא מענטשן וואס זאגן פארשלאג, דער פארשלאג, דאס איז געווען א flop, די mistake, וואס איז געשען דא? ער כאפט אזא מין א זאך וואס ער האט געטון דא, אזא מין זאך, און וואס איז געשען? וימת שם עם ארון אלקים. און אינמיטן אזא מין הערליכע beautiful occasion איז עוזא געהארגעט געווארן. איז כיף רגזו לה' בעוזא ומחו תמן מימרא דה' על דאשתרם. ומת תמן עם ארון השם, און ער איז געשטארבן דארטן מיטן ארון השם. און ס'איז געווען אזא מין שרעקליכע זאך, ויחר לדוד על אשר פרץ השם פרץ בעזה, און ס'איז פארדראסן פאר דוד אויף דעם בראך וואס דער אייבערשטער האט האט איינגעבראכן אין עזה, ויקרא למקום ההוא פרץ עזה עד היום הזה, און ער האט עס גערופן פרץ עזה, ביז ווילאנג יום הזה מיינט זאגן ווען שמואל האט געשריבן דער ספר האט עס נאך אלץ געהייסן אזוי. איז כיף לדוד על דתרע השם תרעתו בעזה יקרא לאתרא ההוא אתרא דמזבח עזה עד יום הדין וירא דוד את השם ביום ההוא און דוד האט זיך זייער מורא געהאט ער האט זייער געפארכט זיך פונעם אייבערשטן אזוי ווי וואס קען ער טון דא ער האט דאך געוואוסט אז מען טאר נישט לייגן די ארון אויף שטירן און ער האט זייער געציטערט ער האט געזען וואסערע scary זאכן די ארון ברענגט ער האט געהאט געפלאנט צו ברענגען דעם ארון צו עיר דוד צו ציון דארט עיר דוד און געוואלט צו ברענגען ביי זיך דארטן, אבער אזוי ווי געזען דאס האט ער געמאכט א reroute, און ער האט געזאגט okay מען change destination, ס'איז געווארן זייער דערשראקן ווייל ער האט געזאגט ויאמר איך יבוא אלי ארון השם וויאזוי קען איך דאס ברענגען צו מיך, איך קען עס נישט afford ן, איך ווייס נישט וואס גייט דא געשען, וויאזוי קען איך עס טון? התחיל דוד מקדם השם ביום ההוא ואמר איך דין יעל לבשר ארון השם, ולא אבוא דוד ולא אבוא דוד, און נישט להסיר אליו את ארון השם אל עיר דוד. דוד האט נישט געוואלט דארטן אפקערן צו אים צו די שטאט דוד, צו די שטאט פון דוד, דארט ווי ער האט געהאט געפלאנט צו נעמען דעם ארון. ויטהו דוד, און דוד האט געמאכט א reroute און האט עס געטראגן צו וואו? אין בית עובד אדום הגיתי. ס'איז געווען א לוי וואס האט געהייסן עובד אדום, און ער האט געוואוינט אין די פלישתישע זייט, וואס האט געהייסן גיתים, ער האט עס געלייגט דארטן, און אזוי איז עס געליגן דארטן. ולא אבה דוד לאפנוה לבשר יסרונו לה' דקרתא דדוד, ואפנה דוד לבית עובד אדום גיתאה. און וואס איז געווען נאכדעם? קום צוריק מארגן מערטשעם וועט מען זען דאס ווייטער. זאגט די משלי, אל תמנע מנער מוסר, זאלסט נישט צוריקהאלטן פון דיין קינד, דו מיינסט דו האסט רחמנות אויף דיין קינד, און דו זאגסט אים געסט אים נישט קיין מוסר, I let my child be him, I let him be him, און אזוי וועט ער אויפוואקסן א משרים, ס'ארבעט נישט אזוי. דו דארפסט קענען מחנך זיין דיין קינד, האב נישט מורא, האלט זיך נישט צוריק פון געבן מוסר פאר דיין זון, פאר דיין קינד, כי יסכנו בשבט לא ימות, ער וועט נישט שטארבן, וועסט אים געבן א פאטשעלע, he's not gonna die from it. אדער נאך א פשט איז, אז דו וועסט אים יעצט שטראפן, וועסט אים יעצט געבן זיינע consequences, וועסט אים יעצט געבן זיינע, זיינע, זיך אויסצולערנען, דעמאלטס העט ער נישט לעבן א לעבן וואס ער וועט שטארבן, meaning to say, ער וועט קענען האבן א meaningful life, ולא ימות, ער וועט נישט שטארבן. אתה בשבט תכנו. דו וועסט עס שלאגן מיט אזא שטעקעלע, ונפשו משאול תציל, אבער guess what, עס וועסט אים געבן א פאטשעלע דא א פאטשעלע דארטן, but at the end of the day וועסטו אים ראטעווען פון שאול תחתית, because אז וועסט אים נישט לאזן, וועסט אים לאזן אלעס טון, וועסט אים spoil ן, און וועסט אים גארנישט מוסר זאגן, וועסט אים נישט געבן דאס די צוריקהאלט פון די אלע זאכן, at the end of the day, וואס? וועסט אים נישט דיסציפלינען, וועט ער אויפוואקסן א א אויסווארף! א אויסווארף! דאס האב איך דאך ווער דיך אויפגעזאגט, אומערצויגענע, וויאזוי הייסט עס נאר? און עס וועט אריין חס ושלום אנקומען אין שאול. בני, אם חכם לבך. מיין זון, ווען דיין הארץ איז קלוג, ישמח לבי גם אני, פרייט זיך מיין הארץ אויך מיט, ווייל די טאטע מיט א קינד זענען אזוי ווי א magnet, זאגן די מפרשים. א טאטע מיט א קינד, א טאטע קען פילן די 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 excitement פון א קינד פון די אנדערע עק וועלט, אדער די זעלבע זאך פארקערט, א טאטע קען call ן אמאל א קינד, וואס מאכסטו, וואס טוט זיך, ער האט עפעס געפילט, עס האט עפעס געפילט, א טאטע מיט א קינד זענען אזוי connected, so ווען א קינד די natural וועג איז א קינד, א טאטע איז נישט jealous אויף א קינד, ווען א קינד זעט ער ווען א קינד האט הצלחה, ווען ער זעט ווען א קינד achieve ט עפעס, אנשטאט צו זיין jealous אזוי ווי אנדערע מענטשן האבן די nature זיי ווערן jealous, איז דא א proud moment. די זעלבע זאך ווען א צווייטע מענטש וואלט עס געהאט, אז יענער האט באקומען אזוי, יענער האט געוואנען די און דאס, וואלסט געפילט אזא מין, וואס נישט איך, וואס דווקא ער, דאס איז א jealousy. אבער מיט א קינד איז א זאך וואס איך בין א שטיק פון דיך, we're one part, so דו האסט געוואנען, האב איך געוואנען, מיין קינד האט געוואנען, איך בין proud פון דיך, דאס איז די healthy way, און דאס איז, און די פסוק וועט מען זען אין די נעקסטע, אין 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 די גמרא, ווי ס'ברענגט אראפ היינט אויך וועגן דעם. בני אם חכם לבך ישמח לבי גם אני, ותעלוזנה כליותי, און מיינע נירן וועלן זיך פרייען, וועלן זיך לוסטיג ווערן, בדבר שפתיך מישרים, ווען מיט דיינע ליפן וועסטו רעדן גלייכע רייד, איך וועל זיין proud פון דיך. זאגט די משנה, די משנה איז ווייטער מסכת עירובין, דא רעדט מען פון, וויפיל משניות האבן אונז דא? צען, זעקס משניות, נישט געפערליך. די משנה רעדט זיך דא פון, מען האט גערעדט שוין פאריגע וואך וועגן עירובין, וועגן טראגן, וועגן מאכן עירובין, דא רעדט מען פון וואסער ברונעם וואס געפינען זיך אין רשות הרבים, so איז די הלכה איז אז וואסער, א קליינע א בור הייסט א רשות היחיד. די גאס הייסט רשות הרבים. So מען טאר נישט זיין א מוציא מרשות לרשות, האבן די חכמים געהאט עפעס א עצה וואס הייסט, מען מאכט א מחיצה פון ברעטער וואס ווערט אנגערופן די משנה פסין. מען לייגט עטליכע ברעטער אין די פיר corners, און צווישן איין ברעט און די אנדערע מעג זיין אביסל ליידיגע פלאץ, און די גאנצע פלאץ ווערט אינעווייניג ווערט אנגערעכנט א רשות היחיד, און די מענטשן און די בהמות גייען אריין אהין דארטן פון די ברעטער, און מען קען ארויסשעפן וואסער פון די ברונעם, און ס'הייסט נישט, יא, און ס'הייסט נישט אז אז מרשות לרשות. יא, כדי ווייל די מענטשן זענען ארויפגעגאנגען עולה רגל זיין, האבן זיי געדארפט פיטערן די בהמות, און מ'האט געסטאפט ביי די ברונעמענס, ביי די וואסערן דארטן האבן זיי געהאט די אישוס, האט מען עס געמאכט די idea אז ס'זאל זיין אזוי, אז מ'האט מתיר געווען, ס'האט געהייסן די פסי ביראות, אזא חלק'דיגע, ס'איז נישט קיין גאנצע gate ארום און ארום, ס'איז נאר א חלק'דיגע, האט מען געזאגט נאר פאר די אידן וועלכע פלעגן עולה רגל זיין קיין ירושלים און נאר אין ארץ ישראל, אבער היינטיגע צייטן דארף מען מאכן א regular gate, ווער ס'קען זען דא, זעט די picture, ס'איז אזעלכע טאק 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 שטיקעלעך, וואס דאס מאכט שוין אז ס'זאל זיין כאילו א גאנצע gate, אבער די ציור one און ציור two, שוין זען יעצט, אונז גיימיר עס יעצט זאגן אז ס'איז דא איין שיטה וואס זאגט אז ס'איז גענוג פיר corners, און ס'איז דא א אנדערע שיטה וואס זאגט אז צווישן די פיר corners דארף מען לייגן נאך א ברעטל, נאך א ברעטל, נאך א ברעטל, נאך א ברעטל. So לויט איין שיטה האט מען געקענט לייגן פיר corners און יעדע איינע א L. א L shape דא, א L shape דא, א L shape דא, א L shape דא. ס'איז עכט פיר ברעטער, but ס'איז אכט זייטן. דאס איז איינס, צוויי, דריי, פיר, פינף, זעקס, זיבן, אכט. לויט די אנדערע פשט, לויט די אנדערע שיטה איז טאקע די אכט, חוץ פון דעם לייגט מען נאך צו ניין, 10, 11, 12. דאס גיימיר יעצט לערנען אינעווייניג די צוויי פשטים. עושין פסין לבירות ארבע דיומדים, פיר פון די corners, דיומדים איז א דיו עומדים, דיו, דו איז צוויי, דיו עומדים, צוויי עמודים. So דיו עומדים מיינט זאגן דיומדים, מיינט זאגן, אזוי זאגט די ברטנורא, שני עמודים, שכל עמוד מאלו ארבעה נראה כשניים, דיו בלשון יוון איז שניים. אין Greek, דיו איז צוויי, אזוי ווי דווא, צוויי, דווא איז אין רוסיש, דווא, אין אידיש צוויי, אין ענגליש two, but אפילו די two האט א W, טוו, עס איז צוויי, טוו, און עס איז אלעס אין די זעלבע, און דיו איז דיו, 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 okay. So ווען מען לייגט אריין, מען שטעקט אריין די צוויי זאכן, קומט אויס אז ס'איז א דואו, ס'איז צוויי, ס'איז א L shape אריין. און ס'איז נראה כשמונה, ס'קוקט אויס ווי אכט, ס'איז פיר וואס קוקט אויס אכט, דברי רבי יהודה, רבי יהודה, רבי מאיר אומר, רבי מאיר זאגט, ס'איז שמונה נראה כשנים עשר, ס'קומט אויס אז ס'גייט זיין 12, אזוי ווי איך האב יעצט געזאגט, אז חוץ פון די L shape פיר שטיק, לייגט מען אריין פיר גראדע אינמיטן, ארבעה דיומדים, פיר corner פון דיומדים, וארבעה פשוטין און פיר אזעלכע regular ברעטער אינמיטן, אזעלכע two by, one by somethings. גבהן, די height מיט זיינע 10 טפחים, ורחבן איז זייער ברייט שישה, ועביין איז די דיקע כל שהוא, א דינע ברעטל, דאס איז מער. וביניהן, און צווישן זיי קומט בלויז שתי רבקות, אזוי ווי גרויס ווי צוויי רבקות, צוויי, ס'איז ליידיגע פלאץ, מ'קען אדורך גיין, די פאר פון צוויי געשפאנטע רינדער, שלש שלש בקר. און רבקה זאגט ער, עס קומט אויס וויפיל? 10 איילן? היינט צוטאגס וואלט מען עס גערעכנט אין Escalades, וויפיל פוטן דורך. וויפיל Escalades פוטן אדורך? ניין? דאס זענען די היינטיגע בקר, ניין? ווען ס'איז א אקס מער א Escalade. א רינדער איז מער אזא Prius. אזא Arrive. Okay. כמלוא שתי רבקה שלש שלש בקר, איבער א מייל האלט א מייל. רבי יהודה אומר אשר ארבע ארבע כשירות ולא מותרות, ס'איז זיין צוגעבינדן און נישט אויפגעעפנט, ס'איז א חומרא. אחת נכנסת ואחת יוצאת. איין רבקה קען אריין, איין רבקה קען ארויס. משנה בית, מותר להקריב לבאר, מען מעג די ברעטער דערנענטערן צו די ברונעם, ובלבד שתהא פורה, פורה, אבער עס מוז זיין אז א קי זאל קענען זיין ראשה ורובה, איר קאפ מיט א גרויס חלק פון חלק בפנים אינעווייניג, פון די אינעווייניגסטע חלק פון די gate, ושותה און קענען טרינקען אזוי. מותר להרחיק כל שהוא, מען מעג דערווייטערן אביסל, ובלבד שירבה בפסין, אבער מען דארף צולייגן מער ברעטער. משנה ג' רבי יהודה אומר עד בית סאתים, נאר ביז א פלאץ אזוי גרויס ווי צוויי סאה תבואה, אמרו לו, האבן די חכמים געזאגט צו אים, לא אמרו בית סאתים, מען האט נישט געזאגט אז ווי א בית, אלא לגינה נאר ביי א גארטן ולקרפף און א קרפף, וואס איז א קרפף? א קרפף איז ווי מען געהאלט האלץ, מען געלייגט אוועק האלץ דארטן, אבל אם היה דיר, אויב עס איז געווען ארומגעצוימט דארט פאר בהמות, ווי מען האט אוועקגעלייגט דארטן די פעלד זייער מיסט, זייער, ווי הייסט די מיסט, די manure, די manure, או סכר, אדער אז ארומגעצויגן מיט פאר בהמות, אדער עס קען הייסן אזוי ווי א תפיסה פאר זיי, ווי מען לאקט זיי אפ, או מוקצה, אדער א פלאץ אונטער די הויז, ארומגעצוימט, או חצר. אדער אויב אפילו בית חמשת קורין, אפילו איז געווען אזוי גרויס ווי פינף כור, אפילו בית עשרת כורין, אפילו איז געווען 10 כור, מותר. און מותר להרחיק כל שהוא, מען מעג דערווייטערן די ברעטער וויפיל מען וויל, אפילו מער ווי א בית סאתים, בלבד שיעבור בפסין, אבער מען דארף צולייגן מער ברעטער אין די דאס. משנה ד', רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט אם היתה דרך הרבים, אויב עס איז געווען א אפענע וועג, א וועג ווי אלע מענטשן גייען דורך, מפסקתן, ס'האט זיי איבערגעהאקט, ס'טייטש איז געגאנגען דורך די ליידיגע פלאץ צווישן די ברעטער ארום די ברונעם, ס'זאל קענען לצדדין, זאל מען די וועג אוועקרוקן אין א זייט, וחכמים אמרו אינו צריך, נאר מענטשן מאכן די U-turn, די detour, אחד בור רבים סיי א גריב וואס האט אנגעזאמלט א, דאס באלאנגט פאר אסאך מענטשן, ובאר רבים און א ברונעם וואס באלאנגט פאר אסאך מענטשן, ובאר יחיד, עושין להן פסין קען מען ארומנעמען מיט די ברעטער. אבל בור היחיד, אויב צו א גריב וואס באלאנגט צו א private מענטש, עושין להן מחיצה, מ'מוז מאכן א גאנצע מחיצה גבוה עשרה טפחים, הויך 10 טפחים, אזוי זאגט רבי עקיבא, דברי רבי עקיבא. רבי יהודה בן בבא אומר, אין עושין פסין, אלא לבאר רבים בלבד, נאר פאר באר רבים. ולשאר, און צו אנדערע עושין א חגורה מאכט מען א גארטל, גבוה עשרה טפחים, אזוי הויך 10 טפחים. צוזאמען מיט לולב. יא. משנה היי. ועוד אמר רבי יהודה בן בבא, הגינה, א גארטן, והקרפף פון א קרפף, שהן שבעים אמה, וואס איז נישט מער ווי 70 איילן, ושיריים מיט אביסל מער, די לענג, אז שבעים אמה ושיריים, אבער 70 איילן מיט אביסל מער, מקפת גדר, און ס'איז ארומגערינגלט מיט א gate, גבוה עשרה טפחים, מטלטלין בתוכה מעג מען ניט טראגן אין שבת, בלבד שיהא בה, אבער עס מוז זיין איר שמירה, שמירה מיינט צו זאגן אזא שומרים בודקע, אויב בית דירה אדער אזא דירה'לע ווי ער וואוינט, כדי זיי קענען אנקומען דארטן און גיין, עס זאל נישט זיין קיין תחום שבת, או שתהא סמוכה לעיר, עס זאל זיין נאנט צום שטאט. רבי יהודה אומר אפילו אין בה אלא בור ושיח ומערה, עס איז נאר א רינדעכיגע גריב אדער א שמאלע לענגליכע גריב אדער א הייל ווי מען קען זיך באשיצן פון די זון, מטלטלין בתוכה, מעג מען טראגן אין איר. רבי עקיבא אומר אפילו אין בה אחת מכל אלו, מטלטלין בתוכה ובלבד שיהא בה שבעים אמה ושיריים על שבעים אמה ושיריים. רבי אליעזר אומר אם היה ארכה יתר על רחבה אפילו אמה אחת, אין מטלטלין בתוכה. רבי יוסי אומר אפילו ארכה פי שניים ברחבה, מטלטלין בתוכה מעג מען יא טראגן אין איר. וואס הייסט עס ווי עס איז א רשות הרבים אדער א כרמלית? אלע תנאים פון די אגודה, רבי עקיבא, רבי אליעזר, רבי יוסי. אוודאי, עס קומט צוריק דעם זעהן, אלע געבן אזא בלינק מיט די אויגן, איך ווייס יעצט גייען מיר רעדן וועגן דעם, דא לאמיר זיך געבן אביסל עירובין tips דא. אמר רבי אלעאי, האט רבי אלעאי געזאגט, שמעתי מרבי אליעזר, איך האב געהערט פון רבי אליעזר אפילו היא בית כבית כור, אפילו עס איז א בית כור, אפילו די גארטן אדער די קרפף, איז אזוי גרויס אז מען קען דארט נאר זיין א כור תבואה, מעג מען אויך טראגן אויב ס'איז ארומגעגעט, אפילו ס'איז נישט ארומגעצוימט פאר א וואוינונג. כן שמעתי ממני, אזוי איך רבי אלעאי פארציילט, איך האב געהערט פון אים אויך, פון רבי אליעזר אזוי, אז אנשי חצר ששכח עירוב מהם ולא עירב, אז מענטשן פון א הויף וואס איינער פון זיי האט פארגעסן נישט געמאכט קיין עירוב, עירובי חצירות, ביתו אסור, זיין הויז איז אסור מלהכניס מלהוציא, פון ארויסטראגן און אריינטראגן. אבל להם, אבער פאר זיי, פאר די איבעריגע מענטשן וואס האבן יא געווען אפארטמענטס, מותר. וכן שמעתי ממני, זאגט ער, אזוי איך, זאגט רבי אלעאי, איך האב געהערט אזוי פון רבי אליעזר, שיוצאים בעקרבנים בפסח, אז מ'איז יוצא מיט אזא מין, עקרבנין איז אזא מין lettuce וואס האט די shape פון א עקרב, וואס איז ביטער, און ווען מ'איז יוצא מיט דעם, פאר מרור, פאר פסח, דאס איז מ'רעדט וועגן פסח דא. וחזרתי על כל תלמידיו, איך בין נאכגעגאנגען אלע זיינע תלמידים, ווער נאך געדענקט, אפשר חלום איך, דו געדענקסט, דו געדענקסט, דו געדענקסט, וביקשתי לי חבר, איך האב געזוכט איין חברותא וואס ער געדענקען אז ער האט אויך געהערט פון דעם דאס, ולא מצאתי, איך האב נישט געטראפן קיינעם וואס האט געזאגט, מילא פסק'נט מען טאקע נישט אזוי, because, איך הער, געדענקסט, איך דארף האבן נאך איינער, קיינער געדענקט נישט דאס, נאר דו, סאו ס'איז געבליבן אזוי. זאגט די הייליגע גמרא, אמר רב יהודה אמר שמואל רב יהודה אמר גמרא דף כ א, עירובין דף כ א עמוד א', עמוד ב', אמר רב יהודה אמר שמואל רב יהודה אמר שמואל, בשעה שתיקן שלמה עירובין תלתיים, שלמה המלך האט מתקן געווען זאכן וואס טייטש פארדעם איז געווען דריי זאכן, מ'האט געוואוסט איין זאך איז אז ס'איז דא א רשות היחיד רשות הרבים, there's no way, קענסט נישט ארויסטראגן פון איין פלאץ צום צווייטן, ביסט stuck יעצט, ס'איז שבת, איך וויל גיין אין שול, איך וויל מיטנעמען מיין מחזור, נישט א מחזור, ס'איז יום טוב, א סידור, איך וויל ארויסטראגן די baby שבת צו די שוויגער, איך וויל נעמען מיין שטריימל box, איך וויל א זאכן, ס'איז נישט דא, ס'איז נישט געווען א זאך ווי עירוב פארדעם. נאכדעם איז געווען נאך א זאך, איינער איז טמא, מוז גיין אין מקווה. יא, אבער איך רעד פון שליחות רשות הרבים. אה, ניין, אבער ער האט אויך מתקן געווען די גאנצע עירוב וואס אונז האמיר. האט ער מתקן געווען עירובין, ער האט מתקן געווען נטילת ידיים, און ער האט מתקן געווען א דריטע זאך אויך, שניות לעריות. ווייל דאס איז שוין א חומרא און א איסור. און דא זעט מען אינטערעסאנטע זאך אז מען רעדט נישט וועגן יענע זאך, פארוואס? זאגט די מפרשים, די תוספות פרעגט די קשיא, און איך מיין אז חתם סופר ענטפערט, אז די תירוץ איז פארוואס האט מען נישט, רעכנט מען נישט אויס יענץ, ווייל יענץ איז א איסור'דיגע זאך, א זאך וואס מען טאר נישט, דא איז צוויי זאכן וואס ער געבט אונז אויס, לערנט אונז אויס צו מאכן גרינגער דאס לעבן, און במילא איז עס אויף דעם וועט ארויסקומען א בת קול. אמר רבי יהודה בר שמואל בשעה שתיקן שלמה עירוב ונטילת ידיים, ווען ס'איז געווארן מתוקן און מ'האט גוזר געווען אז מ'זאל קענען ארויסגיין פון רשות היחיד צו רשות היחיד, און מ'זאל קענען ארויסגיין, און שלמה המלך האט מתקן געווען די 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 idea פון א עירוב און נטילת ידיים, יצתה בת קול ואמרה איז ארויסגעגאנגען א בת קול און געזאגט, וואס? וואס האבן זיי היינט געלערנט אין די משלי? בני! אם חכם לבך, ישמח לבי גם אני. אויב דיין הארץ איז קלוג וועל איך זיך אויך פרייען, ואומר, און נאך א פסוק זאגט, חכם בני, זיי קלוג מיין זון, ושמח לבי, און דערפריי מיין הארץ, מיין הארץ וועט זיך פרייען, ואשיבה חורפי דבר, און קען ענטפערן פאר מיינע באליידיגער מיט א געהעריגע תשובה. דרש רבא, האט רבא געדרשנט אזוי, מאי דכתיב דאס וואס שטייט אין פסוק אין שיר השירים, אויך איז א זאך וואס מען ליינט אין פסח, שטייט דארטן לכה דודי נצא השדה נלינה בכפרים נשכימה לכרמים נראה אם פרחה הגפן פתח הסמדר הנה עצי הרימונים שם אתן את דודי לך. so פשוט פשט מיינט צו זאגן אזוי, גיי לכה דודי, גיי מיין פריינט, מיר וועלן ארויסגיין אין פעלד, מ'וועט נעכטיגן אין די דערפער, מ'וועט אויפשטיין פרי, מ'וועט גיין אין די וויינגערטנער, מ'וועט זען אויב די וויינשטאק האט געבליט, אויב די אומגעצייטיגטע וויינטרויבן האבן זיך שוין געעפנט, אויב די מילגרוים זענען שוין געצייטיגט געווארן, דארט וועל איך געבן מיין פריינטשאפט. so, פארשטייט זיך אז די שיר השירים איז קודש קדשים אזוי ווי אונז האבן געלערנט נעכטן, שיר השירים איז קודש קדשים, עס מיינט צו זאגן אז אלע ווערטער וואס שטייט דארטן מיינט נישט נאר פשוט פשט, ס'האט אלעס סאך סאך מער deeper meanings און פשט און רמז און דרוש און סוד, אין יעדע זאך איז דא אזויפיל זאכן אז ס'איז געווארן גע coined אז שיר השירים איז קודש קדשים, כאטשיג עס איז sound plain ווען איינער טייטשט עס איבער אין Google Translate וואלט ער געמיינט ס'איז plain א love song, ער קוקט אבער אריין זעט מען אז דא ליגט אזויפיל זאכן באהאלטן, וואס מיינט דאס דודי? וואס מיינט דאס ווער רעדט צו וועמען? וואס גייט דא פאר? so דא די גמרא זאגט אונז אז דרשנ'ט אונז די גאנצע זאך. אויך פשוט פשט? וואס? אויך איז עס א love song? ניין, פשוט פשט איז די איז די די translation וואס ס'מיינט, זאלסט וויסן וואס מ'רעדט דא, אבער עס איז אלעס משלים, ס'איז אזוי ווי איינער זאגט, ניין ניין, ס'איז אזוי ווי איינער זאגט, דער בער מיטן איגל האבן זיך געקריגט און די איגל האט געוואנען, so ס' sound ווי א פשוטע מעשה, but די בער מיינט צו זאגן Russia, Russia איז די בער, די איגל איז די United States. וואס? די מלך מיטן בן יחיד און מיט בת מלך. ווען ער רעדט פון די ליבשאפט צו גאט רעדט ער אפשר נישט פון זיך נאר פון א צווייטן אדער. ניין ס'איז נישט דא דאס ווייל ס'איז בעצם ער רעדט דארט פון א single connection צווישן א let's say א מענטש מיט זיין מיט זיין באליבטע מיט זיין loved one. מען רעדט פון אנדערע זאכן אבער מען רעדט פון די idea. דאס איז א משל ווייל אין אונזער היינטיגע וועלט איז זייער שווער צו פארשטיין זאכן, so האבן אונז זאכן וואס אונז פארשטיי מיר יא, און דו פארשטייסט יא אזוי ווי איינער זאגט אזוי ביסט אזוי געשמאק צו מיך ווי א הייסע קאווע, ממש אזוי? מיינסט אמת'דיג אז דו ביסט אזוי ווי א הייסע קאווע? ס'מיינט צו זאגן אז א הייסע קאווע איז מיר געשמאק, א הייסע קאווע געבט מיך א מורא'דיגע געשמאקייט, און דו ביסט צו מיר אזא געשמאקייט, אזוי ווי דו פארשטייסט אז א הייסע קאווע איז מיר געשמאק, אזוי אויך איז דאס. ס'מיינט נישט אז דו ביסט א coffee, ס'מיינט גארנישט, ביסט נישט קיין צוקער, נישט קיין coffee, גארנישט. אבער וואס דו געבסט מיך איבער, איז אזוי ווי וואס געבט מיך איבער. ס'איז אזוי ווי איך האב פריער געזאגט די משל פונעם בער מיטן, איינער שרייבט א poem, דער בער האט זיך געקריגט מיטן אדלער און דער אדלער האט געוואנען, איז אזוי א אדלער קען בייקומען א בער? מען גייט אריין אין details פון דעם. ניין but but ס'איז א ס'איז ס'איז represent, וואס represent דאס? וואס מיינט דאס? איינמאל די כאפסט וואס די translation עכט איז, דעמאלטס מאכט אלעס sense הונדערט פראצענטיג. so ער דא, די גמרא גייט עס זאגן דא, און די פשט אזוי זאגט ער, לכה דודי נצא השדה, וואס מיינט דאס? דאס איז ממש פיר ווערטער, אבער ס'מיינט אזוי, אמרה כנסת ישראל לפני הקדוש ברוך הוא, כנסת ישראל זאגט פארן אייבערשטן, רבונו של עולם, אל תדינני כיושבי כרכים, זאלסט מיך נישט משפט'ן אזוי ווי די איינוואוינער פון די גרויסע שטעט, וואס גייט פאר דארטן, ס'טוט זיך אלע city people, די city people, שיש בהם גזל ועריות, גייסט אריין אין די city, דארט טוט זיך אפ גזל, עריות, שבועת שווא, שבועת שקר, don't judge me like that, נאר וואס דען, נצא השדה, נעם מיך אין די פעלד, וואס איז אין די פעלד? די פעלד איז, עס קוקן אריין ר' נחמן זאגט אייביג, די בעל השדה, א צדיק, א תלמיד חכם, ער זיצט אין די פעלד, וואס איז די קאלטע אפיכן? די פעלדער פון עפעלעך? וואס איז עפעלעך? נישט קיין עפעלעך. ס'איז א פעלד, די פעלד, אזוי ווי א פעלד געבט ארויס תבואה. און א פעלד איז איז א פלאץ ווי דו קענסט meditate ן, א פעלד איז אפגערוקט פון אלע די אלע זאכן. די זעלבע זאך דא אויך, ואראך עס מיך ווייזן, איך וועל דיר ווייזן, תלמידי חכמים שעוסקים בתורה מתוך הדחק, זיצן און לערנען מתוך הדחק, דאס איז, און זיי זענען מער אין די פעלד, field people. judge מיך מער אין די געגנט, don't judge me like the city people. נלינה בכפרים מיינט זאגן אל תקרי בכפרים אלא בכופרים. בוא ואראך אותם שהשפעת להם טובה והן כפרו בך, כ'וועל דיר ווייזן ס'דא מענטשן וואס דו האסט געגעבן אזויפיל פאר זיי און זיי האבן געלייקנט אין דיך, זיי לאכן פון דיך אין די פויסטן. נשכימה לכרמים מיינט אלו בתי כנסת בתי מדרשות. ס'מיינט צו זאגן ווען מ'גייט אין די שולן און מ'זעט אידן זיצן אויסגעשירט אזוי ווי וויינגערטנער אין די פרי און זיי דאווענען, קום איך דיר ווייזן די וויינגערטנער, לאמיר דיר ווייזן די וויינגערטנער. נראה עם פרחו הגוון, הגפן, מיינט צו זאגן אלה בעלי מקרא, די וואס לערנען חומש. פיתח הסמדר מיינט צו זאגן אלה בעלי משנה, די וואס לערנען משניות. ס'איז דא אלע פשטים דא פארוואס ס'הייסט אזוי, קוק אריין אין רשי. גדול מופרך כך משנה מפורשת יותר מן הגמרא, ווייל הסמדר מיינט צו זאגן ס'ווערן מער געצייטיגט, so משניות נעמט די פסוקים און זענען עס מסביר אביסל מער, ס'געט דיך מער א א ס'עפנט זיך אויף מער אזוי ווי א פרח. הן עצי הרימונים, דאס מיינט צו זאגן אלה בעלי גמרא, די וואס לערנען גמרא, דאס הייסט זיי זענען שוין זייער שטארק געלערנט, אזוי ווי א שאלאכץ פון קליינע ניסלעך וואס היט אפ די פארטיגע פירות. שם אתן את דודי לך, דאס מיינט צו זאגן אראך כבודי וגדלי שבח בני ובנותי, דארט וועל איך דיך ווייזן מיין כבוד און מיין גרויסקייט, די לויב פון מיין זין און טעכטער. אמר עולא אמר רבי אליעזר, האט עולא געזאגט אין נאמען פון רבי אליעזר, עס מיינט מתחילה היתה תורה דומה לכפיפה שאין לה אזניים, אין אנהייב האט די תורה אויסגעקוקט אזוי ווי א basket וואס האט נישט קיין הענטל, מען האט נישט געקענט אויפהייבן עס, מען האט נישט געוואוסט וויאזוי עס, וויאזוי deal איך מיט די תורה, מען האט נישט געווען קיין, עס האט נישט געהאט קיין, מען האט נאכנישט געהאט קיין חסידישע ספרים, עס איז זייער שווער צו פארשטיין certain זאכן, וויאזוי פארשטיי איך די שיר השירים? ווי אזוי? עד שבא שלמה ועשה לה אזניים, שלמה האט געלייגט אויף דעם הענטלעך, אה יעצט קען מען עס שוין, עס איז accessible, יעצט קען מען עס שוין מסביר זיין, מען קען עס פארשטיין. כביצותיו תלתלים, וכביצותיו תלתלים, זאגט ער ווייטער. אויף די עירובין נטילת ידיים, דאס האט מען פריער יעצט גערעדט. זאגט די גמרא, שטייט אין פסוק, כביצותיו תלתלים אמר רב חסדא אמר מר עוקבא, מלמד שיש לדרוש על כל קוץ וקוץ תילי תילים של הלכות. מען קען מען קען לערנען פון יעדע, חוץ פון דעם קבלה מיט מיט העכערע זאכן קען מען זיך לערנען פון יעדע קיצור שיעור, but מען קען זיך אויך לערנען הלכות, plain א simple נגלה, נישט קיין נסתר, פון די קיצור שיעור, פארוואס דא א פארוואס איז דא א שטרעכעלע, אלעס איז דא אין דעם details און details. שחורות כעורב מיינט צו זאגן במי אתה מוצאן, ביי וועם געפינסטו דאס? במי שמשכים המערב אליין לבית מדרש, איינער וואס שטייט אויף גאר צופרי און איינער גייט זיך שלאפן ביינאכט, so ער טייטשט עס שחורות כעורב, פשוט פשט מיינט צו זאגן שווארץ אזוי ווי א עורב, א עורב איז א א א ווי אזוי א crow? א פייגל, א שווארצן פייגל. א raven אדער א crow? דער וואס עסט א עורב. א עורב איז האט א טבע אז די די זי ווערט געבוירן ווייס. די מאמעס מיינען אז ס'איז נישט זייער אייגענע babies. Racist. So זיי געבן נישט עסן פאר די babies. So די אייבערשטער לפני עורב אשר יקראו, ווי שטייט דארטן? נותן לחם לעורב אשר יקראו, ער געבט פאר די עורב צו עסן, אויף א נס'דיגע וועג, די אייבערשטער מאכט א נס אז אז די די עורב די baby עורב'ס טרעפן עסן ווילאנג זיי ווערן אביסל adults, זיי הייבן אן צו ווערן שווארץ, דעמאלטס נעמט שוין די מאמע צוריק די קינדער. So אבער דא רעדט מען. Vultures. Vultures, אה vultures, thank you. א עורב איז א vulture, יא? די vultures קומען כאפן טויטע. Vultures עסן roadkill, so. אבער דאס איז א עורב? קענסט טשעקן. וועם וואס האסטו געטשעקט יעצט? ווער ס'עסט? ווער וואס עסט די roadkill. ניין אבער כ'ווייס שוין אז דאס איז די זעלבע זאך. גוט מארגן גוט מארגן. וואס איז א עורב? גוטע קשיא. א גוטע קשיא. קוק נאך. אה, so דאס מיינט צו זאגן אזוי, שחורות כעורב, זאגט ער טייטש ער אזא חסידישע טייטש, שחורות איז שחרית, כעורב איז מערב, שטייט אויף שחרית און מערב, ס'איז א קרעטשניפער טייטש. רבה אמר, רבה זאגט, במי שמשחיר פניו עליהם כעורב, דער וואס פארשווארצט זיין פנים אזוי ווי א עורב. א crow? א raven? איכא דאמרי raven, איכא דאמרי crow, וגוגל אמר, איילי ואיילי. רבא אמר רבא זאגט במי שמשים עצמו אכזרי על בניו ועל בני ביתו כעורב, איינער וואס גייט צו צו אזא מין Ravens ווערן געבוירן ווייס. איינער וואס וואס אה ravens ווערן ווייס, so דאס איז עס, א raven. האט מען געמאכט א מכריע געווען אז א raven ווערט געבוירן ווייס, און נאך די און די קינדער און די adults פייגעלעך don't respect it, who that cracker, ווייל זיי קענען נישט דאס, און נאכדעם קומען זיי צו, צוביסלעך ווערן זיי זעהן oh yo yo what's up, זיי קומען צו נענטער, וואס? פון די hood. פון די hood, מען ווערט געוואר, געבט מען, הייבט מען אן געבן fried chicken פאר זיי און ס'ווערט ס'ווערט אלעס מסודר. So, על כל פנים, so, זאגט ער אזוי, וואס מיינט דער רבי אמר זאגט במי שמשים עצמו אכזרי על בניו ועל בני ביתו כעורב. אזוי ווי דער עורב איז אן אכזר ווייל ער געבט נישט קיין עסן פאר די קינדער, אזוי אויך איז דא מענטשן וואס זיי זיצן און לערנען א גאנצן טאג און א גאנצע נאכט, און זיי, עס קומט אויס אז זיי קוקן זיך נישט אום אזוי פאר די קינדער, אבער פון די אנדערע זייט זיצן זיי און לערנען א גאנצן צייט, אזא איינער מיינט צו זאגן. כבוד רב אדא בר מתנא הוה קאזיל לבי רב, אמר ליה לביתיה האט די ווייב האט די ווייב געזאגט, ינוקא דידך מאי עביד לי, וואס טו איך מיט די קינדער אז זיי זענען הונגעריג? אמר לה מי שלימא כורמא באגמא, שוין געגעסן מ'האט שוין געטשעקט אויף די גראז, ס'איז נישט דא עפעס weed נאך וואס מ'קען כאפן, weeds, sorry, דאס איז נאר וואס מ'לייגט אין seaweed, מ'לייגט ארויף ארום די sushi, עפעס נישט געטראפן עפעס עפעס א גראז וואס מ'קען נאך געבן צו עסן, in other words, איך בין אזוי, מיין לערנען איז מיר אזוי וויכטיג, אז איך בין נישט דא אפילו, איך ווייס נישט וואס צו קויפן מער פאר די קינדער, so וואס קענסטו נעמען פון די גראז? זאגט דער זוהר הקדוש, דער הייליגער זוהר הקדוש, שמיני ל"ט עמוד א', רבי יהודה ורבי יצחק הוו אזלי באורחא מן בי מרוניא לציפורי, רבי יהודה און רבי יצחק זענען געגאנגען אויפן וועג פון מירון צו ציפורי, יא, אין מירון, מיט דעם רשימה, זיי זענען געגאנגען שפאצירן פון דארטן, ס'איז דא, אז מ'קוקט אריין אין די סולם זעט מען אז עס איז דא איין פירוש וואס זאגט אז זיי זענען נישט ממש literally געגאנגען, נאר זיי זענען געגאנגען פון איין מדריגה צו א העכערע מדריגה. ס'איז דא א מדריגה וואס הייסט בי מרוניא, און ס'איז דא א מדריגה וואס הייסט ציפורי, און זיי זענען געגאנגען אויף דעם, אויף דעם, זיי האבן געוואלט גיין אויף א העכערע level. והוה רביא חד שכיח לגבייהו, און ס'איז געווען א קליינע קינד האבן זיך געטראפן דארט א קליין יונגעלע, און בחמרא מיט א אייזל, בקינתא דדובשא, מיט א container פון האניג, קינתא דדובשא, אזא, געגאנגען deliver ן האניג. אמר רבי יהודה, האט רבי יהודה געזאגט, נימא מילי דאורייתא וניזיל, לאמיר זאגן א דבר תורה און גיין. און לויט די פשט פון גיין העכער און העכער, איז לאמיר גיין אויף, לאמיר זאגן די דבר תורה און ארויף גיין העכער צו די נעקסטע מדריגה. און לויט יענע פשט איז אויך דער רביא נישט געווען א physical עכטע קינד, ס'איז געווען עפעס א נשמה וואס איז נאך שוין געבוירן, וואס זיי האבן connected צו דאס, דאס איז זייער, לאמיר גיין קודם די רעגולער דאס. פתח רבי יצחק ואמר, האט רבי יצחק אנגעהויבן צו זאגן דאס שטייט אין שיר השירים, אלעס אין שיר השירים, זעסטו? וחכיך כיין הטוב הולך לדודי למשורם. זאגט ער וחכיך כיין הטוב דא יין דאורייתא דאיהו טב. ס'דא וויין, ווען א מענטש טרינקט זיך אן מיט אסאך וויין, ברענגט עס צו צו שלעכטע זאכן. ער ווערט אנגעטרינקען, ער האט א hangover, ער ווערט ווילד, איינער וואס ווערט משתכר ביין, ס'איז א thin line צווישן דעם און דעם. נאכדעם דא יין וואס איז הייליג, מ'מאכט קידוש וויין, מ'מאכט פורים, מ'טרינקט אביסל. ס'איז א ממש א thin line, א דקות'דיגע חילוק. but, און דא ווי ס'מיינט דא איז דא יין, אין יין אלא תורה. ס'איז דא תורה וואס ווערט געגליכן צו וויין, וואס תורה איז דער גוטער וויין, און נאכדעם דא די וויין וואס איז די שלעכטע וויין, וואס ברענגט צו שלעכטע זאכן. דער גוטער וויין ברענגט צו די גוטס סיי אויף דער וועלט און סיי אויף יענער וועלט. ווען דו קענסט טועם זיין פון די אונגערישע וויין ווי מ'רופט עס אין ברסלב, די ריכטיגע וויין, און דאס טועם פון די ריכטיגע וויין, דאס וועט דיך ברענגען סיי אויף די וועלט און סיי אויף יענע וועלט, וועט דיך עס ברענגען צו די צו די highest די highest. זאגט ער אזוי, זה יין דהא יין דאורייתא דאיהו טב, דאס איז גוט, דהא יין אחרא, ווייל די אנדערע וויין לאו איהו טב איז נישט גוט. ויין דאורייתא, אבער די וויין פון די תורה, די וויין, וואס די יין המשומר, די הייליגע וויין, די אונגארישע וויין, איז טוב לכולא, איז גוט פאר יעדן איינעם. טב לעלמא דא, ס'איז גוט פאר די וועלט, אזוי ווי שטייט טוב לעולם הזה, וטב לעלמא דאתי, אזוי ווי שטייט טוב לעולם הבא. ס'איז גוט פאר יענע וועלט אויך. ודא יינא דניחא ליה לקודשא בריך הוא יתיר מכולא. און דער וויין איז דער וואס דער אייבערשטער וויל מער פון אלעם. ובזכות דא, און די זכות פון דעם, מאן דמרוה ביינא דאורייתא יסעי לעלמא דאתי. ווער ס'קען זיך זעטיגן דורך דער וויין פון תורה, וועט אים וועט אים מתעורר זיין לעלמא דאתי ווען ס'וועט קומען די עתיד לבוא, ווען ס'קומט תחיית המתים. ויזכה לאחיה און וועט קענען אויפשטיין צו תחיית המתים, זאל אויף לעבעדיג ווערן, כד יקים קודשא בריך הוא לצדיקיא, ווען דער אייבערשטער וועט אויפוועקן די צדיקים פון די ערד, וועט ער אויך זוכה זיין, ווייל ער האט געטרינקען פון די פון די וויין, וועט מען אים קענען אויך אויפוועקן דעמאלטס. אמר רבי יהודה, האט רבי יהודה געזאגט אזוי, שטייט צום סוף פסוק, דובב שפתי ישנים, הא תנינן האבן מיר געלערנט, דאפילו בהאי עלמא יזכה למילי באורייתא, אז אפילו אין יענע וועלט וועט ער זוכה זיין צו לערנען תורה, דער וואס ער זאטיגט זיך דא פון יין של תורה, ער דארט אויך קענען taste ן דאס, איינער וואס האט שוין ווער עס האט שוין טועם געווען אונגערישע וויין, אים קען מען נישט אפנארן, אים קען מען נישט אפנארן, הדא דכתיב אויף דעם שטייט דובב שפתי ישנים, אז אפילו ער שוין ער שוין שלאפט שוין, ער איז שוין אויף יענע וועלט, ער לעבט שוין נישט, איז שפתותיו דובבים בקבר, ס'איז דובב שפתי ישנים, אז אפילו ער שלאפט שוין, ער איז שוין נישט דא אויף דער וועלט, ער וועט נאך אלץ קענען לערנען ווייטער. אמר ההוא רביא, האט זיך דאס קינד אנגערופן, אי כתיב וחכיך מיין הטוב, הוינא אמרי הכי, וואלט איך פארשטאנען וואס דו זאגסט, ס'וואלט געמאכט sense וואס דו זאגסט דא. אבל כיין הטוב כתיב, שטייט אזוי ווי דער גוטער וויין, שטייט נישט פון דער גוטער וויין וועסטו קענען נאכדעם לעבן שפעטער, שטייט אזוי ווי דער גוטער וויין, ולא מיין נישט פון דער גוטער וויין, אישגחו ביה, האבן זיי געגעבן א קוק איינער ביים צווייטן, דער רבי יהודה און רבי יצחק, געבן אזא קוק און העי, דאס קינד, עפעס זאגט ער דא. אמר רבי יהודה, האט רבי יהודה געזאגט, ברי, מיין קינד, אימא מילך, זאג מיר וואס דיין, זאג מיר דיין ווערטער, דו זאגסט גוט, דשפיר קאמרת, דו זאגסט דאך זייער גוט. אמר האט ער געזאגט אנא שמענא, איך האב געהערט פון מיין טאטן אזוי, דמאן דאשתדל באורייתא ודביק בה, איינער וואס לערנט תורה און ממש איז זיך connect צו תורה, תורה ווערט זיין connection, ס'ווערט זיין addiction, תורה איז זיין איז זיין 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 love, זיין זיין באמת connected, וההיא מילה דאורייתא אישתמע בפומיה, און נישט נאר ער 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 כיפערט עס אפ און ער נאר ער הערט עס, ער לאזט עס הערן, זיין אויערן הערט צו די קול, ולא לחש לה בחישא, נישט ער זאגט עס שטילערהייט, אלא ערום כולא ביי, נאר ער הייבט אויף זיין קול אין דעם, דאורייתא הכי בעי לארומא קלא, ווייל די תורה דארף מען האבן, דארף מען טאקע רעדן הויך, מען דארף הערן א קול תורה, איך וויל הערן א קול תורה, דכתיב וואס עס שטייט, בראש הומיות תקרא, דארט אין פסוק שטייט, פאר דעם בחיצות תשמע קולו, עפעס מען זאל הערן די קול, בראש הומיות תקרא, לארומא רינא דאורייתא ולא בחישא, מען זאל אויפהייבן דעם געזאנג פון די תורה מיט א קול און נישט שטילערהייט, כיין הטוב, וואס מיינט כיין הטוב? כחמר טב דלא שתיק, אזוי ווי גוטע וויין וואס שווייגט נישט ווען מען טרינקט אים, וואס הייסט נכנס יין יצא סוד, קומט ארויס די סודות התורה, ער שווייגט נישט, ער קען reveal ן יעצט, ער איז שוין נישט שטיל יעצט, דאס מיינט די הייליגע וויין, והוא עתיד לרמה קרא, און ער וועט קענען אויפהייבן זיין קול ווען ער וועט ארויסגיין פון די וועלט, כד יפיק מהאי עלמא, ווען ער וועט ארויסגיין פון די וועלט וועט ער האבן א פתחון פה אין די תורה פאר די צדיקים, הולך לדודי למשרים, דאס מיינט צו זאגן אז ווען איך גיי לדודי, ווען איך גיי ארויס פון דער וועלט, גיי איך למישרים צו די ריכטיגע וועג, וואס איז די גראדע וועג, דלא יסטי לימינא ולשמאלא, ער בייגט זיך נישט רעכטס און לינקס, ער קען גיין straight צו זיין highest level ווי ער וויל אנקומען, ולא ישתכח דימחי דידיה, ער וועט נישט טרעפן קיינער וואס זאל אים שטערן. וואס מיינט צו זאגן אז די אלע קולות וואס איז ארויסגעקומען פון זיין מויל, וועט אים זיין א שמירה אז עס וועט אים קיינער נישט צוריקהאלטן, און ס'וועט זיין אזוי ווי א escalator, ס'וועט אים ארויפטראגן פון איין פלאץ צום צווייטן פלאץ, און די און דאס וועט אים אנקומען העכער און העכער, און ס'איז נישטא קיין איין מקטריגה וואס וועט אים קענען ארויסראטעווען, ארויס שטערן, ווייל די יין וועט אים ראטעווען. דובר בשפתי ישנים, אפילו בהאי עלמא שפוותיה מנחשין אורייתא, אפילו אין עולם הבא וועלן זיינע ליפן קענען זיך שאקלען מיט תורה. תו שמענא, נאך א זאך האב איך געהערט. יא, דער רב, די קינד רעדט. תו שמענא, נאך א זאך האב איך געהערט, וחיכך יין הטוב, האי קרא לכנסת ישראל איתמר, איבער די שטאביכטע איתמר. דער פסוק האט קנ האט האט די שכינה הקדושה, האט די קודשא בריך הוא זאגט עס פאר כנסת ישראל, וואס איז די שכינה הקדושה, און מיט א שבח זאגט ער עס, און ער פרעגט, אי הכי מאן דמשבח לה בהאי, אויב אזוי אז ער זאגט עס פארוואס צו וועם איז ער משבח? אי קודשא בריך הוא מאי הולך לדודי, דאס הייסט גיי צו מיין צו מיין beloved, הולך אלי מיבעי ליה, דארף גיי צו מיר, ער רעדט דאך צום אייבערשטן, וואס זאגט ער גיי צו מיך, דודי איז דאך דער קודש ברוך הוא אליינס, אלא ודאי קודשא בריך הוא משבח לכנסת ישראל, די קודש ברוך הוא וואס איז מידת תפארת איז משבח צו דודי וואס מיינט צו מידת הגבורה וואס איז העכער פון אים, כמדי כמשבחת ליה, און פאר אזא אופן איז ער משבח צו די קודש ברוך הוא, דכתיב וואס שטייט, כי יקום ממתקים לא מחמדים זה דודי וזה רעי אוי זה דודי וזה דודי אוי זה בנות ירושלים אוי זה דודי וזה רעי בנות ירושלים. סאו חיכה ממתקים אזוי ווי ער באלויבט אזוי באלויבט ער אויך די קידושא די שכינתא די כנסת ישראל וואס איז די מלכות. יין הטוב תהי חמרא דמינטרא יין הטוב מיינט די יין המשומר וואס איז גבורות פון מידת הבינה וואס ס'ווערט ס'ווערט ממתיק די דינים ס'ווערט זיס די דינים. הולך לדודי גיי צו דודי ווער איז דודי? דא יצחק. יצחק איז די מידת גבורה די עיקרי ידיד מבטן דא ביי ברית זאגט מען קידש ידיד מבטן דאס איז יצחק וואס איז גבורה וואס דארטן קומען אן די גבורות וואס ווערן זיס פון בינה, ווייל פון בינה קומט ארויס גבורות, און די גבורות קען מען ממתיק זיין, ס'איז איינע פון די סיבות פארוואס טאקע מען נעמט רויטע וויין וואס איז גבורות, מען לייגט עס אריין אין די רעכטע האנט און מאכט קידוש, וואס טוט מען? מען איז ממתיק די דינים, די רויטע, די גבורות, מען לייגט עס אריין ימין און מען דורך דעם איז מען ממתיק. למישרים, מישרים איז מידת תפארת, ווערט אנגערופן מישרים כמו דאת אמר, אתה כוננת מישרים לאתכללא שמאלא בימינא, ס'איז נכלל די גבורות אריין אין די חסדים און ס'ווערט רעכט און ס'ווערט זיס, ודאי מישרים דאס תפארת, ווען דו נעמסט חסד און גבורה און דו מאכסט עס אויף א ריכטיגע אופן, וואס געשענט איז, ס'געשענט תפארת. דבגין חדוותא דההוא חמר טב, וועגן די שמחה פון יענעם וויין, אתכלל שמאלא בימינא. גייט די גבורות און עס ווערט זיס, און עס ווערט נכלל אין די ימין, אין די, וואס הייסט עס, חסד, וחדאן כולא, און אלע פרייען זיך, ווייל די גבורות ווערן זיס, די גבורות ווערן נמתק, עס מיינט זאגן ס'איז מורא'דיג זיס, דא איז אלעס שמחה, די כולא מתערה בחדוה ומחאה, ווייל אלע זיך מתעורר מיט שמחות און מיט ברכות, ועלמין כולהו, אין אלע וועלטן, פון אויבן און פון אונטן, אלע פיר וועלטן, אלע וועלטן, משתכחי בחדי, געפינען זיך יעצט אין א מורא'דיגע שמחה, און מסערי לארכה ברכהן לסתא, און ס'איז נתעורר דורך דעם אז ס'זאל אראפגיסן ברכות פון אויבן, פון די העכסטע וועלט, אראפ ביז אונטן פאר אונז אלע, אונז זאל מיר האבן די אלע השפעות טובות. אזוי האט דער רב י געזאגט. שטעל דיך פאר א קליין יונגעלע זאגט אזעלכע זאכן, אמר רבי יהודה ברבי יצחק, אסר רבי יהודה ברבי יצחק, איז רבי יהודה געגאנגען, ונשקה ליה רישיה, און האט געגעבן א קוש אין קאפ, וחדא עמיה, און זיי האבן זיך מיטגעפרייט מיט אים, אמר ליה, האבן זיי געפרעגט, מה שמך, וואס איז דיין נאמען? אמר ליה, ייסא, איך הייס ייסא, ייסעלע, אמר ליה, ר' ייסא תהי, דו וועסט דאך איין טאג זיין א ר' ייסא, דו ביסט נישט קיין ייסעלע די יונגעלע, איך האב דיך קענען זאגן איך געדענק דיך נאך אלס יונגל. יתד, האט אים געגעבן א ברכה, וואס איז געווען א חבר וואס זיי האבן געהייסן, האט געהייסן רבי ייסא, וואס איז אוועק ביי די פערציג, און ער, דער ייסעלע, איז געווען א קליין יונגל, האט אים געגעבן א ברכה, יתד תהי שכיח בעלמא בן רבי ייסא חברנא דאסתלק מבינינו, דיין לעבן זאל זיין א לענגערע לעבן, זאלסט לעבן לענגער ווי אונזער חבר רבי ייסא, וואס האט נאר געלעבן פערציג יאר. סבא, דאס איז די עלטערע ייסא, יא. קען זיין. אמרי ליה, ומאן אבוך, ווער איז דיין טאטע? ווי הייסט דיין טאטע? וועמענס ביסטו? אמר ליה, אפטר מעלמא, מיין טאטע לעבט שוין נישט. והוה אוליף לי כל יומא, און ער פלעגט לערנען מיט מיך יעדן טאג, תלת מילין דאורייתא, דריי, יעדן טאג האט ער געלערנט דריי זאכן דברי תורה, ובליליא און ביינאכט תלת מילין דחכמתא דאגדתא, האט ער געלערנט דברי חכמה פון אגדתא, יעדן טאג האב איך געלערנט דריי און דריי זאכן, בייטאג דריי און ביינאכט, און והני מילי אוליפנא מאבא, די זאכן וואס איך האב יעצט געזאגט האב איך מיך געלערנט פון מיין טאטע, והשתא דיירי בחד בר נש, יעצט וואוין איך ביי עפעס א מענטש וואס סליק לי מרייסא און ער לאזט מיך נישט לערנען, ער האט מיך ער נעמט ער נוצט מיך צו ארבעטן, און ואנא אזיל כל יומא לעבודתיה, ער שיקט מיך יעדן טאג צו די ארבעט, דארף איך deliver ן די האניג, טראגן דאס, איך לערן שוין נישט יעצט, איך האב נישט מיט וועם צו לערנען. ובכל יומא אדרנא אינון מילין דאוליפנא מאבא, און יעדן טאג חזר איך איבער אלע זאכן וואס איך האב געלערנט פון מיין טאטע. ס'גייט ווייטער די מעשה, איך ווייס נישט פארוואס ס'ענדיגט עס דא, איך מוז עס ענדיגן, ס'גייט נאך ווייטער זייער שיין. ווי איז עס? ל"ט עמוד א'. רגע. דער רב יא. גייט נאך ווייטער, ווי איז עס? ל"ט עמוד א'? אה. Okay. אמר ליה ההוא בר נש ידע באורייתא, האט ער געפרעגט דער מענטש דארטן קען לערנען? דער וואס דער וואס דו האלטסט זיך אויף אמר ליה לאו, ער קען נישט. סבא איז א אלטע מענטש שוין, ולא ידע לברך לקדוש ברוך הוא, ער קען אפילו נישט מאכן קיין ברכה. ואית ליה בנין, און ער האט קינדער, ולא שוי ליה מבי רב, און ער שיקט זיי נישט קיין חדר, ער שיקט זיי נישט קיין ישיבות. אמר רבי יהודה, אי לאו הכי, אי לא הוה הכי, הוה עילנא לגבי האי כפר למעלה לעלך. ווען ס'וואלט נישט געווען, ווי שטייט דא? עס וואלט נישט געווען אזוי, וואלט איך דיך געטראגן צו יענעם דארף כדי צו רעדן מיטן אלטן אז ער זאל זיך לאזן לערנען. השתא אסור לן למחזי אנפא, אבער ער זאל לערנען נישט קיין תורה אפילו, וויל איך אים אפילו נישט זען. שטיי חמור מנח, שיק אים צוריק די, איך האב א עצה, שיק אים צוריק דאס אייזל, און ווער זיין, לאמיך דיך adopt ן. ועד זיל, קום הער, דאס איז נישט גוט פאר דיך, ועד זיל לגבן, גיי און דאס לערן מיט אונז תורה. אמר ליה מאן הוא אבוך, ווער איז געווען דיין טאטע? אמר האט ער געזאגט רבי זעירא דכפר ראמין, רבי זעירא פון ראמין. שמע רבי יהודה בכה, עס גייט נאך ווייטער די מעשה, רבי יהודה האט זיך גענומען וויינען, ער זאגט, דיין טאטע איז געווען רבי זעירא דכפר ראמין? אמר אנא הוה בעינא בביתיה, איך בין געווען אין זיין הויז. ואוליפנא מיניה ג' מילין בכסא דברכה, איך האב געלערנט פון אים דריי זאכן פון כוס של ברכה, ואוליפנא מיניה במעשה בראשית תרי, און צוויי זאכן אין די מעשה בראשית. אמר רבי יצחק האט רבי יצחק געזאגט, מה ומאי מהאי רביה בריה אוליפנא, אויב פון דעם קליין קינד האט מען זיך געלערנט אזעלכע שיינע זאכן, מנין לא כל שכן, קענסט זיך פארשטעלן וואס דער טאטע האט געקענט אלץ. אזלא ויחידא בידיה, האבן זיי אנגעכאפט רבי יצחק ווידער אנגעכאפט זיין האנט, חמח חד חקל ויתבי תמן, זיי האבן געזען עפעס א פעלד, האבן זיך אראפגעזעצט דארטן, אמרי לו, האבן זיי געזאגט פאר אים, אימא חד מלה, זאג מיר עפעס איין זאך, מאינון דאוליף לך אבוך מעשה בראשית, וואס דיין טאטע האט דיך אויסגעלערנט פון מעשה בראשית, און ס'הייבט זיך אן א גאנצע נייע מאמר וואס האט אים אויסגעלערנט. ביי די מעשה דערמאנט מיך אביסל פון די מעשה פון רבי אייזל קאלעווער, ער איז געווען א יונגעלע, ער איז געווען א יתום, און דאכט זיך מיר רבי שמעלקא ניקלשבורגער מיט נאך א חבר זענען געפארן צום מגיד אפשר, און אויפן וועג האבן זיי געזען א יונגעלע, עס קען זיין איך פארדריי אביסל פון די facts, זייטס מיר מוחל, but די מעשה איז נאך אלץ גוט, ס'איז געווען, עס איז געווען א יונגעלע אן קיין שיך און זאקן, טאנצט אויף די porch, טאנצט און טאנצט, פרעגט אים יונגעלע וואס איז דער געטאנצעכטס? זאגט ער איך האב שוין נישט געגעסן קיין 3 טעג. זאגט ער וועגן דעם טאנצסטו? זאגט ער איך לעב נאך, דער אייבערשטער האט מיך געגעבן לעבן. האט ער געפרעגט wow ווי לערנסטו? זאגט ער איך האב נישט, איך האב נישט ווי צו לערנען, מיין מאמע האט נישט קיין געלט, מיין טאטע איז געשטארבן ווען איך בין יונג געווען, מיין מאמע איז געגאנגען צו די מאמע און געזאגט דאס איז א גרויסע יונגל, אונז קען מען אים מיטנעמען און לערנען מיט אים? please, אדרבה, און זוך, איך זוך מיט וועם צו לערנען, איך זאל האבן מיט וועם צו לערנען, איך האב נישט מיט וועם צו שפייזן, איך האב נישט גארנישט. זיי האבן אים געגעבן איר געלט און זיי האבן געזאגט קום מיט אונז און לערן מיט אונז, און ער איז אויסגעוואקסן רבי אייזל קאלעווער. האט אמאל געהערט פון דעם? יא, interesting story. וואס? ניין, איך מיין רבי אייזל קאלעווער, but חברה, דא איז די צייט ווען עטס קענטס מיך זאגן ס'איז נישט אמת, ס'איז נישט געווען רבי אייזל קאלעווער, עטס קענטס פארציילן וויאזוי, אדרבה איך וועל עס מתקן זיין טאמער וועט עס אריינקומען אין דעם. קלאר. זאגט דער הייליגער רמב ם, הלכות מעשה קרבנות פרק ב', הסולת עם השמן של נסכים, אויב איינער ברענגט א קרבן דארף ער ברענגען א קרבן מעהל געמישט מיט אויל פאר קרבן מנחה און וויין צו גיסן אויפן מזבח, איז די דין אויב דער וואס האט געברענגט די קרבן האט געברענגט וויין און מעהל מיט אויל האט ער נישט געברענגט, דאס טייטש אינו מעכבין את היין ולא היין מעכבין ולא הנסכים מעכבין את הזבח אלא מביא אדם קרבנו היום, ער קען ברענגען היינט זיין קרבן ואת הנסכים ונסכיו אחר עשרה ימים, קען נאך ברענגען נאך 10 טעג, אחד יחיד ואחד ציבור, והוא שלא קידשו הנסכים לכלי שרת, אבל אם נשאו לכלי שרת, אם לנו, אויב ס'ווערט איבערגענעכטיגט פסלו בדינם, ווערט עס גע'פסל'ט מיט דעם וואס ס'ווערט גענעכטיגט. סעיף ב', אין מביאין נסכים אלא מן החולין, לא יביאום לא מן התרומה ולא ממעשר שני ולא מן הביכורים, אפילו תודה, שמביא לחמה, מן המעשר לא יביא לנסכים אלא מן החולין. זאגט די מוסר שער קדושה חלק ב' שער ז', למול את הבן, די מצוה וואס ליגט אויפן טאטן ער זאל מל זיין זיין קינד, איז זייער גרויס. אם מזכה לחייבי איה. אויב אויב א מענטש וואס איז מזכה אנדערע רשעים, אזוי ווי מיר פריער שוין גערעדט, ביד יום השם מבאר געווען, גודל שכרו לאין קץ, אין פרשת צו האבן מיר געלערנט פרייטאג וועגן דעם, די גרויסקייט, די שכר פון איינער וואס ברענגט מאכט רשעים פאר צדיקים, כל שכן להכניס בנו תחת כנפי השכינה, שקודם לאחרים. אריינברענגען נעמען א קליין קינד וואס איז נאכנישט קיין איד, און ער ברענגט אים אריין, ער ווערט א איד, עס איז נאך וויכטיגער ווי א פרעמדער, דאס איז דאך זיין אייגענע קינד. גמילות חסדים, וביקור חולים, והבאת שלום, והכנסת אורחים, די אלע זאכן וואס מען רעכנט אויס דא, מען רעכנט עס אויס צופרי ווען מען זאגט ברכת התורה, גמילות חסדים, וביקור חולים, והבאת שלום, ואנא נחוויינא בין איש לאשתו והכנסת אורחים, די אלע זאכן, דאס איז אזא גרויסקייט, הן מאלה דברים, דאס זענען פון די זאכן שאדם אוכל פירותיהם בעולם הזה. א מענטש עסט די פירות פון די מצוות אויף די וועלט, והקרן, די קרן פון די מצוה, די עיקר שכר איז קיימת לעולם הבא, דאס בלייבט אין עולם הבא, דאס גייט ארויף אין עולם הבא, און מען רעכנט נישט, והעוסק בתורה וגמילות חסדים, א מענטש וואס טוט תורה און טוט חסד, אומר הקדוש ברוך הוא, מעלה אני עליו, איך רעכן אויף אים כאילו פדאני, אזוי ווי ער וואלט מיך אויסגעלייזט מיך ולבני מיינע קינדער מבין האומות פון די אומות. והיא מדתו של אברהם, דאס איז די מידה פון אברהם אבינו, דאס האט ער געטון, ער האט געלערנט תורה און געטון גמילות חסדים, אזוי ווי אונז האבן געלערנט אמאל, אז ער האט invited מענטשן, די געסט אין זיין הויז, און די מענטשן האבן געזאגט, wow, די עסן איז אזוי גוט, האט ער געזאגט, נישט איך האב עס געמאכט, אה, איך שטעל מיך פאר שרה, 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 האט געמאכט אזעלכע גוטע עסן, זאגט ער, ניין נישט איך, ווער דען? דער אייבערשטער, ווער איז אייבערשטער, מי איז אייבערשטער? וואס מיינט עס? האט ער געדארפט מסביר זיין, אזוי האט אברהם אבינו אריינגעברענגט די אידן, סיי דורך חסד, געגעבן חסד, און סיי האט זיי געברענגט נענטער צום אייבערשטן, ער האט זיי מגלה געווען ווער דער אייבערשטער איז, זאגט ער, לייזט אויס מיינע קינדער פון די פעלקער. אה וואס? רבי יצחק אייזן קאלער, שטייט יא די מעשה? שטימט? ווער זאגט דאס? AI אדער? ביי AI קען איך נישט גלייבן, ער קען אויפקומען מארגן די. ניין, איך האב נישט געזאגט די גאנצע מעשה, ער האט געזאגט די מעשה. אזוי? קען זיין ער הערט אויס, ער הערט אויס. אימא דשל אברהם, כמו שכתוב תתן אמת ליעקב חסד לאברהם, בכתיב רודף צדקה וחסד ימצא חיים ימצא חיים צדקה וכבוד. אביי דאתא מבית עלי, אביי וואס איז געקומען פון די family פון עלי, וואס איז אויף זיין family איז נגזר געווארן זיין שטארבן יונגערהייט דעסק בגמילות חסדים, אבער וויבאלד אביי האט זיך האט זיך באשעפטיגט מיט גמילות חסדים, הוסיפו לו עשרים שנה יותר מרבה בר נחמני רבו, ער האט באקומען נאך 20 יאר מער ווי זיין רבי רבה בר נחמני. ומצילה מדין של גיהנם, די תורה גמילות חסדים ראטעוועט א מענטש זאל געמשפט ווערן גיהנם, ודין חיוב הקבר, כנזכר לעיל בשער הבית. קביעות עתים לתורה, איינער וואס איז קובע צייט צו לערנען תורה, צו לערנען חק יעדן טאג, נתבאר, און אנדערע לימודים אויך, but חק איז א א beautiful לימוד ווייל ס'האט אזויפיל לימודים און מ'לערנט עס יעדן טאג consistency, consistently. נתבאר בשער ה' בענין הליצנות כי תלמוד תורה ונודע כי תלמוד תורה שקילה כנגד כל המצוות, לערנען תורה איז געוואויגן קעגן אלע מצוות, יעדע מצוה איז א הערליכע זאך צו טון, אבער תורה לערנען איז מער ווי אלע אנדערע מצוות, און תחילת דינו של אדם, די ערשטע ביים בית דין של מעלה, פרעגט מען קבעת עתים לתורה, אז קבע עתים געווען תורה, און טאמער איינער וועט האבן א א טעלעפאן וועט אים קענען ווייזן קוק אריין די history, אדער וועט אים ווייזן קוק אן וואס האב איך געטון יעדן טאג, כ'האב קובע געווען עתים לתורה, קען ער אריינוואקן רואיגערהייט שנאמר וואס שטייט פוטר מים ראשית מאדים, די ערשטע פון משפט הייבט זיך אן מיט מים, וואס? וואס איז תורה? זאל די אייבערשטער העלפן טאקע אונז זאל מיר אלע קענען גרינגערהייט לערנען יעדן טאג מיט א שמחה, ברוך השם לעולם ולעולם אמן ו אמן.